warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum acara pengajian kita mulai, marilah kita sama-sama buka dengan Fatihah dan salawat Nabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قراءة الفاتحة لسيدنا محمد سيد الأنام ولسائر إخوان الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. لصاحب الطريقة، لصاحب مولانا أمير المدارس والمساجد، مؤسس الأحداث الوطن الشيخ محمد زين الدين عبد المجيد الخنصري العدناني المشهور ولأصولهم وفروعهم ولمحبيهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضيين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Pada untuk kita semua, terutama kepada Tuan Ustaz Haji Anwar, semoga kita diberi umur yang panjang, umur yang panjang, umur yang panjang, berdoa, dimudahkan rezeki oleh Allah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم استر عيب شيخي، تظهر بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تظهر بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تظهر بركة علمه مني. Terima kasih. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين وأفهمنا بعلوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, puji beserta syukur tidak henti-hentinya tiang pelungguh sami ngucapang puji syukur oleh jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur bilur, hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih mampu gawe segala macam kewajiban saq perintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama kewajiban sholat lima waktu. Inilah yang perlu sekali dan wajib kita syukuri. Dan mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami leq rumah niki dan seterusnya, adeq tican jari dengan tekun istiqomah. Searan dengan tekun istiqomah niki, jamaah sekalian, khairum min alfi karomah. Lebih bagus siu dengan karomah. Lamun tao gawe segala macam amal ibadah kebagusan dengan terus menerus. Yang pada ngaran istiqomah lebih bagus isiq siu dengan tican karomah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun gati mampu tegawe dengan tekun istiqomah beramal beribadah masih lebih bagus daripada karomah, berarti otomatis Allah memberikan juga kekaromahan leq dengan saq tao tekun istiqomah. Mudah-mudahan pada akhirnya nanti kita menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Dengan husnul khotimah sampai ninggal dunia masih tercatat jadi dengan tekun gawe ibadah, berbuat bagus. Terlebih-lebih ketika kita sakaratul maut, mengakhiri hidup kita ini dengan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Insya Allah niki yang disebut dengan istiqomah. Kedua kalinya, selawat beserta salam tercurah-curah ke junjungan alam Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Niki selawat sebagai kunci pembuka pintu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada dia syarat sebab sebagai wasilah napi ruan jadi hajat, keinginan maupun amal-amal ibadah saq tunas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian, melalui selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, lamun tiang perlu sami berselawat kepada Baginda Rasul niki ndeq tiang doang Nabi Muhammad. Kadang-kadang dengan beranggapan, yo masih perlu doa Nabi Muhammad, enggak. Lalu kita ya kedua di ada kemau bae barokah kemuliaan Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita, dan untuk beliau. Kalau beliau niki sudah dijamin masuk surga, makhluk yang paling mulia. Ya pun lamun selawat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, jamaah sekalian, Allah berselawat kepada Kanjeng Baginda Rasul niki sebagai penghormatan kemuliaan beliau. Para malaikat juga termasuk sebagai doa untuk tiang pelungguh sami mendapatkan barakah dari selawat yang kita baca. Yang paling kompleks dari selawat niki adalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aku tiang yakin dan percaya, wih dan berselawat, kuat dan berselawat. Leq malam Senin, leq malam Rabu, leq malam Jumat, bahkan tiap selesai sholat lima waktu kita tetap berselawat. Semata-mata kita mengharapkan rahmat, mengharapkan barokah dari Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pada akhirnya tiang pelungguh sami berharap ada mau eraq syafaat dari beliau, syafaatul kubra, syafaatul uzma, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, walaupun dalam keadaan hujan, alhamdulillah tiang pelungguh sami masih berkesempatan hadir menghadiri majelis pengajian, majelis ilmu, menghadiri taman syurganya Allah di dunia. 2 tahun sering tiang sampean. Adeq engkah jari dengan ghafilin, dengan lali, jamaah sekalian. Iya, side coba rumbuk ruan segala amal ibadah saq masih kurang dengan tetap kita menghadiri majelis ilmu, majelis zikir. Inilah yang disebut dengan taman syurganya saq araq di dunia. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, masih dalam suasana bulan Sya'ban. Yang lanjutkan, napi saq sampun sampean tentang kelebihan, keutamaan daripada bulan Sya'ban. Menurut kitab Durratun Nasihin, dijelaskan bahwa lemaq leq malam nisfu Sya'ban, jamaah sekalian. Pengiring jaga dan mudah-mudahan dapat baik dalam keadaan sehat walafiat. Bedait kance malam nisfu Sya'ban niki, leq malam niki 300 rahmat Allah akan turun pada malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban kepada dari malam pertengahan bulan Sya'ban. Ye taoq ya, keturunan segala pertike. Napi ruan kejadian-kejadian, napi ruan saq terima leq Deside Allah Subhanahu wa Taala lemaq leq malam nisfu Sya'ban. Setahun saq akan datang, ye taoq ne turun pada kadar Allah tentang berembe perjalanan irup setahun ke depan. Mudah nike jamaah sekalian, tesuruh kuat-kuat berzikir, kuat-kuat sholat sunnah, kuat-kuat dan berdoa. Tentu kita harapkan ada tetap kuat iman Islam. Itu saq pertama. Dia ndeq terserah niat, dia tuah selesai baca surat Yasin saq pertama. Ada tetap kuat iman Islam. Keimanan, keyakinan, ketakwaan niki kuat. Kedua, tenunas adeq saq selamet dari siksa api neraka. Saq ketelu, tenunas rezeki, keselamatan tentang perjalanan irup leq dunia, jamaah sekalian. Yang pun kesunatan membaca surat Yasin telu kali duduk dengan niat-niat saq baruq nike. Nah, wan seno yang betul-betul isi sholat-sholat sunnah. Jadi ante dia bagus untuk sholat tasbih, sholat hajat, sholat-sholat taubat, silakan. Tapi lebih dahulu, diawali lemaq ndeq selesai sholat maghrib, terus Langsung gawe solat ba'diyah maghrib, langsung teawali siq solat sunat taubat. Ya, waalaikumsalam. Sembahyang sunat taubat. Dan semulai kita, apa yang kita lakukan? Bermunajat kepada Allah, jamaah sekalian, dalam keadaan suci bersih. Kembali. Leq malem nisfu Syaban niki, leq antare saq 300 rahmat Allah, ya teturunang, yakni termasuk yang paling istimewa, yakni dose salaq yang teampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun dose salaq. Asal orang beriman, beragama Islam, dose salaq leq malem nisfu Syaban niki diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali, ya, kecuali. Saq ndeq mauq ampunan lemaq leq malem nisfu Syaban, kecuali mele tobat, boleh nane. Ya, kok tesuruh kerisaq, oleh bulan Rajab saq uiq tesuruh bersiq sinang awal, mangkin tesuruh bersiq sinang akhir. Kecuali saq ndeq mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq malem nisfu Syaban, saq pertame asyirku billah. Dengan saq syirik jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq bedua Allah, nauzubillah min zalik. Niki dose salaq saq ndeq bau teampun. Dose salaq saq paling beleq di antare dose salaq-salaq, yakni dengan saq bedua Allah, dengan saq syirik, asyirku billah. Mbe termasuk bagian daripada syirik, jamaah sekalian, nyata-nyata dan akui dan araq Tuhan selain Allah. Lamun teakui, lamun teyakini niki, ie wah pelajaran syirik. Mbe ie endah cabang daripada syirik? Orang-orang yang masih senang mengerjakan pegawean as-sihr. Seher. Bagi seher ini termasuk bagian dari syirik. Mbe ie endah bagian daripada syirik tiga dalam orang selaq dengan selaq. Mun ndeqman bedua neneq, ndeqman jari ilmune. Nah, ini loh kebahayaan dengan syirik niki. Ataupun ndeq tegawe segale sesuatu, laguq masih araq karena selain Allah, artinya kita minta selain Allah nu termasuk syirik. Dengan selaq, dengan gawe seher nu lamun ndeqman bedua Allah, ndeqman ini ilmu seni. Nauzubillah min zalik, mun nike mari. Pegawean-pegawean saq menyebabkan ite ndeq mauq ampunan leq malem nisfu Syaban niki, jamaah, silaq adeq bersih sinang ati, bersih sinang ati, bersih sinang pegawean, adeq ndaq doang tejangkiti siq penyakit asyirku billah. Nah, niki saq ndeq mauq ampunan. Saq kedue, saq ndeq mauq ampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, uququl walidain. Dengan saq durhake jok dengan toaq. Dengan saq ndeq taoqan nginaq amaq, durhake, termasuk kedurhakaan niki, ndeq ape seni, ndeq ape padek ie durhake ndeq. Termasuk dengan durhake niki mungkin masih temecaq tesuruh sinaq. No. Ya putus, wala taqul lahuma uff. Ndaq doang, ie dengan mecaq. Apalagi tejeringe. Apalagi datengnya tebantah, nginaq amaq senu, durhaka. Nauzubillah min zalik. Untuk nike jamaah, jari mari. Adeq saq mauq ampunan leq malem nisfu Syaban niki, nyeret-nyeret tunas ampun ojok inaq, tunas ampun ojok amaq. Lamun laeq masih niru, ndeq tuah tunas ampun, ndeq tuah berbakti, masih araq jalen jamaah. Pertame, tunasang ampun ojok inaq amaq. Kedue, sering-sering lalo jangok kubur tiap jelo Jumat. Ie jalen. Adeq saq kita termasuk orang yang berbakti. Ya, unin leq dalem kitab I'anatul Thalibin, jamaah sekalian, sai-sai seorang anak mendatangi kubur kedua orang tuanya leq tiap-tiap Jumat, enten saq dateng bedoe, tunasang ampun dengan toaq, membaca zikir tahlil leq dalem kubur, leq atas kubur niki, maka anak tersebut dikatakan telah berbakti kepada kedua orang tua. Lamun ie jalen bakti, lamun inaq amaq wah ninggal dunie. Nah, niki. Ya, jalen. Saq ketelun, sambung silaturahim dengan toaq niki kance sai siq, kance saq betaoqan lalo sahabat. Niki sahabat lalo ulahan. Oh iye, lain kance sahabat dengan toaq, sambung. Ie care untuk termasuk bagian daripada birrul walidain. Lamun inaq atau amaq masih irup niki, usahakan mbe pun yaq telai pengelampan. Apapun yaq tegawe, ndaq doang tunas doen inaq. Harus endeng pendapat inaq, tunas doe jok inaq, adeq segale macam langkah, perbuatan bisa lain, mbe lain melangkah, lalo jok mbe, ndaq lupa tunas doa kepada ibu atau bapak. Supaya kita tetap diredai. Andai tidak, kita termasuk dengan rugi. Dan niki, lamun dengan huququl walidain, durhaka kepada ibu dan bapak niki, ie saq ndeq mauq ampunan, kecuali care untuk bertobat niki maraq baruq. Tunasang ampun setiap selesai sholat, baca Qul Fatihah, lalo jangok kubur, lalo beda sahabat, ie care. Lamun inaq amaq wah ninggal dunie. Saq ketelun, saq ndeq mauq ampunan, jamaah. Dengan saq suke seneng mabuk-mabukan, minum minuman keras. Dan niki, karena termasuk dosa besar. Dengan saq mabuk karena khamar, dengan saq mabuk karena narkoba, masya Allah, mangkin jamaah. Nauzubillah min zalik. Ndaq doang dijejeri, terjangkit kene siq saq keparan narkoba, obat terlarang atau narkoba. Tapi araq saq mangkin, niki lebih lalo beredar leq video niki dengan-dengan saq tangkep gara-gara jari pengedar narkoba. Mun dengan kanak-kanak bajang, ndeq keberhasilan, ini dengan toaq, nu nine malik. Nah, ya, saq belianan lalo. Masa kegeret betul Polres Lombok Tengah saq selain niki. Lueqan jamaah bini. Wali siri seumur 60, umur 50 tahun, bikin lekung, tejauh ke penjara. Lamun ndeq atas kuasa, karena memang ternyata dunia doang araq pegawe ya. Tetu-tetu mun barang apuh jari. Mun barang apuh suruh lalo edaran. Seneng dia ada narkoba sejenis bubukan ini. Nah, napi pun bentuk asal dia memabukkan, termasuk itu adalah bagian daripada narkotika, bagian daripada minuman atau makanan yang keras, yang menyebabkan hilang akal, yang dinakut sebab gila mabuk. Nauzubillah min zalik. Aku terus tetep tepajar panting bije jarin ibu, pajar panting bije jarin bapak. Ketika sugul lalo bekelampan, inget anak. Pesen inaq, pesen amaq. Solah-solah dengan bekelampan baik, solah-solah dengan bekelampan tadi. Nah, ini kanak ternyata engkah demen tesili. Lamun tesili nyeri kan? Kanak nane jamaah araq ilmu tersebut. Cara mangkin sadarkan anak kita sudah terlalu jauh kadang-kadang. Usah saran angen dengan toaq, ndan doang tadi, ndan doang baik ete, terkait saran penyusah. Ndeqman penyusah, anu kedantuk, kedampes doang, ndak. Ya pun saq lagu saran kanak ya mah. Cocok doang, apa pesenan inaq amaq telaeq, oh anak. Ndeqman idap angen kaku. Lemaq lamun eoq dia anak, baruq eq daun berembe, idap angen kaku leq kamu. Tetu. Anggun ya unin dia penasehat. Anak, lemaq idap angen inaq angen amaq. Anden perasaan seni ibarat pucuk yang kebukaan. Ini keturunan. Nah, niki. Untuk niki, tidak ada salahnya. Tiap detik di samping sami jajar di sekolah, ya apa tetap dididik, dibina. Ya apa bahasa Maulana Syekh Khalid dalam wasiat. Anakku, ndeq biwih keseni, gara-gara biar tak panas kena ndeq leles karena sakit bahasa Bapak Maulana Syekh. Lalu jejun biwih keseni, leles disebabkan kena nasihat. Terus, bibirku ini bukan biar tak panas, bahasa Maulana Syekh. Dulu, biar lanjutkan. Tapi bibirku ini karena tetap tiap detik, tiap saat memberikan nasihat, wejangan anak-anakku. Ya, jadi letak biwih keseni anak, ndeq karena aku sakit, kalau bahasa inaq. Lalu letak biwih keseni kenyonye, ini si kena sehat, ada enggak salah langkah. Nah, ya ampun, nane jengkak dan tuah, empoh kanak, penyamanan usul-usul dulu, balik ke sini, jadi dia doang sini masih lapar. Balik ini piring seno ngelayang. Wan seno, tukun solah, mau penasehat. Jadi ketua ada penasehat. Araq jitu tengah, araq jitu penasehat. Ande inaq nike sili, amaq tetu. Lalu biasa di depan dulu inaq. Iya, anu inaq sebenarnya. Ande amaq nike sili, inaq tetu. Ande keras lalu pada paku aman sili. Aduh, pada satu lidang balik kecil dua, gupung-gupung amaq. Mun anu keras lalu juga baru kena sili anak kan. Dende sida ngilu-ngilu di culu, seder tak anak kamu model. Yang benar berjiga. Jiga. Nah, sedang model. Orang Jawa zaman wah lain. Zaman wah lain. Allimu auladakum fa innahum khuluquhu zamani ghairi zamanikum. Didiklah anak-anakmu karena ia dilahirkan berbeda dengan zaman-zaman kita dulu. Beda, ayo kota suruh. Mun ite laeq kadang bercerita berbeda lampak jari kanak laeq, enggak mun ite jawab, aduh laeq. Ite nane lamun laeq, jamaah ibu-ibu niki, ade penasehat ini teman, dengah unin guru ndeq beruni, baru tekileng doang leq luah kecamatan, santer kesep. Lamun kanak mangkin, ndeq ngileng kepala kepik, ya, amakan usahakan menurut penenteng. Padahal ite sili. Ndeq. Anu berunin tedoang kadang-kadang belum tentu dengah. Dan niki disebabkan karena zaman. Zaman sudah berubah. Nike, ye wah jari cobaan buat ite selaku guru, cobaan ite selaku dengan toaq, harus tetap sabar-sabar menghadapi anak kita. Sabar, sabar terus. Nane ndeq mati sang lauq, lauq ndeq mati sang lemaq. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, beda. Dengan saq ndeq mauq ampunan niki, dengan saq putus hubungan silaturahim. Dengan saq ndeq sapa. Ada sebarang saq ndeq sapa-sapa sekian tahun. Pokok mulai ke sini dia terus tidak senang pun maaf. Ada orang jamaah saq ndeq taek ngaji, mun dengah oleh loudspeaker niki. Dari ruang BPT saya saq ndeq kencer dan dia bertemenan. Kesalahan. Rugi lalu tiru. Wah setahun mau sama lewat tegawe ibadah, tetep terlalu ngaji, tetep tegawe nu bagus, tahu-tahu araq sukuq syarat sebab, ite ndeq terima amal ibadah lemaq di malam nisfu Syaban, ndeq ampun dose gara-gara ndeq wah besapa. Nah, Berembe naq ite doang nyapaan nian ndeq terlepas, Ibu. Lamun ite lebih julu yang ngerede, yang ngaku maaf, ane nie terserah, temen ndeq, anu, belekan nian, ndeq ampun, ndeq. Tapi ite wah. Laguq sedarah sekeras-keras ite manusia, benturan paling keras, lamun tetep tetitik isiq aiq ujan, doang begitu niki, apalagi atin manusia. Nah, niki mudah-mudahan ada doang syarat sebab tu, negara dosa salah kita ampun, leq malem nisfu Syaban sampai malam Jumat. Ada enggak gara-gara kita bersamaan ya syarat sebab amal ibadah setahun yang lewat, burung enggak lapor jok Allah. Ini terlapor, tapi si A enggak salah ni lapor merah, nilai 4, karena setahun dia bersamaan baca hijau misalnya. Oke. Rugi. Karena kan rugi jamaah. Hanya salah tirup niki, indah niki terjadi hasil dari Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq pada pikiran kejadian lain. Dendeq leman dengan lain, anu isin awak te doang, keluarga te sendiri, anak te doang ini nyebari. No. Apalagi dengan lain, ya kota, ya kota, saq suruh tao-tao bermasyarakat, tao-tao berjiran tetangga, lamun dendeq tao saling undur pasang, tetap te jadi mudah, mudah. Ya pun araq jauq aiq, araq jauq api. Lamun dua jauq api, julaq terjadi. Ndeq tidak doang julaq, serap. Ibarat, lamun ndeq araq, jadi jauq api, jadi jauq aiq. Ketika araq saq jauq api, sepuh isiq aiq senuq. Adeq aru, para adeq saq tetep kejadian sila Allah Subhanahu wa Taala, mauq ampunan Allah Subhanahu wa Taala leq malem nisfu Syaban. Nah, niki yang perlu disapin saq lain, niki julu. Saq menyangkut hubungan kerja pada manusia. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, makin dengan lanjut pembahasan kitab hadis Muhtarul Hadis, hadis ke-666. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun yuzilluhumullahu bi zillih, yauma la zilla illa zilluh. Imamun adilun, wa syabbun nasya'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi, idza kharaja minhu hatta ya'uda ilaih, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi waftaraqa alaihi, wa rajulun dzakarallaha fi khalwah fafadat ainah, wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansabin wa jamalin ila nafsiha, faqala inni akhafullaha rabbal alamin, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu." Rawahu Syaikhani, Imam Bukhari Muslim. Ya, riwayatkan hadis niki yang di luar seperti jamaah. Jadi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki jamaah, araq pitu golongan manusia saq mauq perlindungan Allah eraq leq jelo kiamat. Eaq tebaoq ya perlindungan. Eaq tepelihara eraq oleh padang mahsyar niki. Ndeq araq taoq dia tebaoq melainkan perlindungan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ini hadis niki. Dia pitu golongan manusia saq lemaq yang tepelihara dari panasnya matahari, waktu saq mulai tehisab, waktu mulai tebangkitan leq padang mahsyar niki, jamaah sekalian, saq mauq jaminan perlindungan Allah, imamun adilun, pemimpin saq adil. Ini saq pertama. Lamun tepimpin isiq dengan adil, insya Allah niki wah pemimpin yang akan mendapatkan perlindungan Allah eraq leq jelo kiamat. Saq kedua, wa syabbun nasya'a fi ibadatillah, dengan saq terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Saq ketelu, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi idza kharaja minhu hatta ya'uda ilaih. Dengan saq atin niki terus menerus inget masjid. Walaupun sewantun masjid nilai hadis niki masih mele bae kembali. Pire nek? Adeq bae araq zohor, jaga. Pire nek araq asar? Adeq kita ke masjid bae. Adeq bae asar, betul. Tapi tetep adeq niki tertaut leq masjid. Paling kita balik jok maghrib, julu mati wah dateng oleh masjid maghrib. Dan niki terus menerus. Ate angen niki jamaah, lamun tetu terindu angen masjid niki, insya Allah salah satu kita yang termasuk golongan dengan saya dapat naungan eraq di jelo kiamat. Dan kedua saya abot. Lamun araq ate angen abot naik masjid pada di depan. Dia ciri ate dengan mati niki. Ya, pun lebaran, mun dengan ndeq mele sembahyang karena abot, ndeq mele naik masjid karena leq dalem atin abot, niki ibarat mayit lampaq. Suruh takbirah, kan. Karena mati atin, mati atin. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita sami ada tetap bae rinduan masjid, belet-belet ibadah, belet-belet gawe bagus. Tun baik, tun baik leq atin tuan masjid. Terus, wa rajulani tahabba fillah. Dengan saling kangen, saling tunas sayang karena Allah. Dua orang yang saling berkasihan karena Allah. Sahabat ke, kerabat ke. Nah, semata-mata saling taoq karena Allah. Ijtama'a alaih, ane berpisah karena Allah. Wah, ijtama'a alaih, ane bedait kumpul karena Allah. Waftaraqa alaih, anjur bepisah, masih selingkahan karena Allah. Nah, niki artinya dengan seling tunas sayang, cinta leq badan manusia karena Allah. Besopoq karena Allah, bepisah karena Allah. Wa rajulun dzakarallah fi khalwati fafadat ainah. Dengan-dengan, ni ada sama. Dengan saq girang terus tengah malam. Lemaq aiq wudu, semayang mane-mane berkaat, nu besila, zikir, renungi nasib. Momok pikiran berembe nasib. Pikiran kelampan saq oneq kejelo sampai kemalem. Atau wah gawe, andeq wah berbuat dosa, ngerti istighfar, sampai meneteskan air mata. Nah, ini dia. Mun dengan kira-kira musuh, belas tengah malam, pait aiq wudu, istighfar, salat, tunas ampun jok Allah Subhanahu wa Taala, sampai dia menyesali meneteskan air mata. Niki ye sama perlindungan Allah Subhanahu wa Taala. Eraq di jelo kiamat, di padang mahsyar, waktu saq terima kuat hisab Allah Subhanahu wa Taala. Mbe endah, wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansabin wa jamalin ila nafsiha, faqala inni akhafullaha rabbal alamin. Sopoq pemuda, nggih, sopoq, pokok sai pemuda, kanak bajang, saq piraq isiq dengan nine berbuat maksiat. Ate angen kanak bajang niki secara manusiawi solah nine senu, tertarik leq ate nine senu, piraq untuk berzina, diajak untuk berbuat maksiat, atau ni jawaban dengan kanak bajang niki. Inni akhafullaha rabbal alamin. Wari, walaupun saq inges, walaupun saq berangen leq kamu, lamun tegawe maksiat, lebih aku takut jok Allah Subhanahu wa Taala ketimbang angen ate angen ojok kamu. Ya, ini menjawab. Oh, iya, aku nanya aja apa terjadi. Munggah nunin be apa nin te? Dia naraq agaman tunjang takut dayu. Laguq lamun berpegang sama hadis niki, anak-anak saq bajang-bajang niki tertarik leq lawan jenis, leq berayan niki, mutiara berbuat maksiat, mempertahankan kau tentu kangen kembali, tentu keberangan leq kamu laguq ndak. Gara-gara perasaan, gara-gara angen keseni, dia salah sebab digawe maksiat, aku lebih takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Serian berani, solah-solah je. Nah, niki, nggih. Berani dulu. Ndeq saq wah tesaq terjadi baru te nyesel. Yang ku seniman, lamun man tao siap inti, man mampu kena, "Inni akhafullah rabbal alamin." Berari-ari dengan solah, aku lamar kamu dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, timbang tegawe dosa, timbang tegawe maksiat, serian te lalu solah-solah, ojok inaq amaq, sureq kawin, ya pun bagus. Ya, cara lagu teman tahu, manten sopoq pemuda yang diajak bermaksiat oleh seorang perempuan, dan tunda cinta tunangan, lalu dia mampu mengatakan, "Inni akhafullah rabbal alamin," aku lebih takut jok Allah Subhanahu wa Taala. Dan ini hadiah seorang pemuda yang mampu mensiasati dirinya dari pekerjaan maksiat atau zina. Terus terakhir, "Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuh." Dengan saq besedekah, besedekah senu karena Allah, bukan karena riya, bukan karena dengan lain. Hingga siq tao besedekah niki, ime kanan siq besedekah, sampai siq ime kiri ndeq ketaon. Nah, niki. Apakah tidak boleh bersedekah dengan mengenang? Kanggo. Tergantung ni niat. Mun solah niat, silaq. Eta jangan dengan ada saq, dia jadi dengan pelit, bagus. Ane tumu mata sedekah kemeni, nie saq pelit, nie saq sugih, pikir. Ie doang ndaraq pemetaq, tao besedekah. Buat bukan usulan, kepeng kejengke, belepi tekakan siq kebayang, nie bukan sedekah, kita besedekah. Timbul, kanggo niki. Asal ndeq takabur riya. Nah, lamun zakat jamaah sekalian, ini kita jelaskan. Ada saq ndeq bebase kadang ni. Dia terima zakat niki laguq, ini dia umuman hamba Allah. Lamun dia bezakat, ada saq ndeq timbul fitnah, harus umuman. Ada saq ndeq tetuduh. Iya, itu saya tak tahu ngaruh di mobil dengan, terus ulang zakat. Laguq gara-gara tebesik, itu ibu kena. Sebut, iya. Lamun bezakat jamaah, sunnah side umuman. Ada saq ndeq timbul fitnah, baik zakat harta maupun zakat uang. Anu ya dengan, saya kan ndeq, iya, tapi kalau saya ikhlas, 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 dan bezakat, wajib, itu soal. Timbang lebaran dia jadi bisuna. Dait lamun dia bezakat, ini disebut sedekah wajib zakat. Andin misal, seperti mau. Side harus sisihkan ndeq sopoq doang lain. Lamun zakat ini. Kiri kanan, ndeq araq ngengat. Tetangga sama, di rumah. Hanya bekelok laguq. Ya, dia sama, dia sama cerita. Apa? Pindang ngemos doang, mau tao beli marasa busa. Awak jadi mau beli bisa. Ya, tahu. Aneh, nilai sekediq, nilai sekediq. Ndak lupa hak fisabilillah di pembangunan masjid dan madrasah sekediq. Aku tahu. Terus, lamun bentuk, Kepeng. Lamun bentuk barang, toleng 5 kilo, toleng 10 kilo. Masjid, madrasah, misal, adeq saq nyacap. Adeq saq araq ngengaq, araq nganget, ndeq saq maraq niki. Adeq saq anden leq bareng-bareng ngengaq, mut ngengaq, anden leq bareng-bareng nganget, mut nganget. Sekediq pade, sekediq. Timbul pertanyaan malik. Pak Guru, araq jaq. Ndeq kemanya wajib besedekah, besedekah. Ya, kata wasilah. Kan dia mampu senisab. Lamun ni sin dia mampu empat syarat sedekah zakat niki. Walaupun saya memang cukup nisab, sedekah lain. Araq jaq, anu, inaq gantung 10 kilo. Laguq mungkin penyenane pare me musim ujan. Jelo, nyala. Terpaksa Pak Guru mungkep, lerang. Mun beras mungkep due kali lebih syukur dengan saq terima beras. Ndeq lelah nampek, ndeq lelah kesusun, ndeq lelah nampi. Nah, kan? Ye, luar biase. Dah kan jangan aku lari, araq atau sedekah, araq 10 kilo jari. Laguq kenyalah, memang beras itu penyambut, misalnya. Apa isi dengan saya janji, laguq tentu ni, dia cerita doang, tentu. Oh, alhamdulillah. Istrinya ucap syukur kan? Tinggal yang terima doang. Ada yang kepeng, kepeng, kepeng. Isi dalam jongkos dengan alhamdulillah. Ini malah cerita, dia darah dengan dia. Baru. Nggih, baru. Sida kelarang, ya. Ndeq jekat, ndeq jekat, ada ndeq jekat gabah. Baru masa, baru masa. Alhamdulillah, insyaallah, ya, ucap. Nah, paling bagus nanti. Paling luar biasa pahala niki. Ande ndeq bentuk nike laguq memang zakat-zakat tanaman, kepingi, kepingi. Ya, tetep kanggo. Nggih, ya, sakal harus mengite. Nah, karena ini kaitan tentang zakat niki, mana yang lebih bermanfaat untuk dengan saq nerima. Ya, ndeq saq maraq cerita Kabil niki kan. Maka pilih bejekat salah luas-luas. Nah, ini tidak boleh syukur dengan laguq syukur lah. Atau sedekah dengan pakaian yang salah robek sidang yang mulia. Jahit itu inaq, nah, laguq undangan enggak. Sama solah situ sedekah. Sampai layak gaduh sih dengan ni wasa penuh kayak keliki dan lengkungnya atau sedekah. Menang dia sendiri, ndeq teman, apalagi dengan saq terima. Kalau solah bila perlu sama si tunan. Merasa iman ni kerudung ni kelekung. Ni wasa dia doang, ih, ni kecil ni, kita kelekung mesaq. Oh iya, kena, kena. Nah, kagak milih kelekung ni, lakukan kampung dia biar. Nah, walaupun saya berbuat solah dende belum tentu saya terima. Nah, nah, ini kan tentang sedekah. Hadis garis kedua, ada yang sah. Oke, sekali, hadis, hadis. Sampai itu hadis dulu, kita dengar di dalam. Insyaallah dapat lanjutan ke hadis ke-667. Ilmu dunia akhirat wajib.